Sentru Votasaun Suku Metiaut no Suku Motael, Dili, preparadu atu selebra loron votasaun eleisaun prezidensiál, sábadu, loron 19 fulan Marsu, tinan 2022. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, sesta-feira, loron 18 fulan Marsu, tinan 2022, nota katak, STAE hamutuk ho autoridade Suku Metiaut prepara ona fatin sentru votasaun iha EBC númeru 11, Metiaut, Dili. Xefe Suku Metiaut, Mateus Inácio da Costa, informa, Suku Metiaut sei prepara fatin votasaun ba fatin rua, no sei garante seguransa iha fatin votasaun la'o di'ak iha 24 horas. Hanesan ne'e, baibain ita-boot sira, tinan 5-5 kuandu eleisaun, orientasaun sira-ne'e mai husi STAE. Ya. Ne'e, hanesan líder komunitáriu, ami fasilita fatin. Tanba ne'e maka tinan 5 ba kotuk, estasaun votasaun mak iha SD Metiaut, SD númeru 11 Metiaut. Maibé tanba agora daudaun ne'e ita haree hasoru ba pandemia Covid-19, katak ne'e sei eziste hela, entaun ida-ne'e mak parte husi STAE, ami hatán, estasaun votasaun ba fatin. Ne'ebé ninia preparasaun mak ita-boot sira haree, agora daudaun parte polling staff sira husi suku nian, komu sira prepara, sambil hein mós materiál lojistik sira mai husi STAE nasionál. Ami ekipamentu la mai uluk. Ekipamentu hotu-hotu tenke mai dala ida. Dala ida i mai mós ho seguransa sira, inklui kada kandidatu 16 pessoas ninia fiskais balu mós tenke akompaña mai to'o ne'e, materiál ne'e kompletu ka lae, sei garante seguransa ka lae, ou karik tuir dalan balun aat, buat sira-ne'e hotu ne'ebé fiskais kada kandidatu ne'e tenke akompaña mai to'o sira suku. Agora, kalan ne'e sira seguransa, parte sira polling staff STAE nian, sira sei toba ne'e, hodi asegura materiál sensitivu ne'ebé mak husi STAE nasionál koloka mai. Baibain votasaun ne'e tuir lei STAE nian katak tuku 7. Tuku 7, mas iha fatin terrenu ne'e, talvés tuku 6 sira komesa loke urna, hodi konfere boletin votus, mai hira, iha hira mak aat, i saida-saida mak laiha, ne'e sira sei konfere antes. Antes preparasaun ba ema atu mai vota. Ami kestaun seguransa maka ohin polísia mai konfirma tiha ona katak ne'e kalau polísia destaka ema na'in haat, tanba agora fatin hotu-hotu aumenta. Entaun, seguransa sira, parte husi polísia, ema na'in haat mak destaka ema sira suku Metiaut, kada estasaun votasaun. Aleinde ne'e, suku Metiaut ne'ebé kandidatu prezidente José Ramos Horta no Isabel Ferreira sei vota iha ne'ebá tuku 7 dadeer-saan. Televizaun Timor Post mós observa preparasaun fatin votasaun iha EBC númeru 11 Farol, Dili, suku Motael, Dili. Tuir observasaun, fatin votasaun iha Farol ne'ebé kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, sei vota iha EBC Farol, Dili, iha tuku 8 dadeer-saan. Reportajen Imelda Fátima, Cindy Soares, Televizaun Timor Post.